Tes.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Guarni mingguta sadarion ima minggu pa-22 dung Trinitatis. Ima hasitulu sadaon ni debata. Doho topi guru dok ni debata do saluhutna. Marende mahita sian buku ende nomor 10 walu. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni parbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Biar mida Jehovah do parmulan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude akan namangulahon sa, hotdo baritanai rodi saliling nilingna. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan, jala pardenggan basa, rodi saliling niling nado asin roham. Mulai ate marohanami tuho, ala diramotiho hami sianna sailaon sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho, ala naung sahat tuhami barita na uli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mulai ate hudok hami tuho, ala di bagasan nendame dohot hasonangan dilehun ho hatam nabadiai. Saya si maroham urupi mahami mangulahon nani dokmu asahot rohanami jala tarparangehun hami parange nabadia.
Saya ajari jala paimbaru marohanami, asalam ias hami, rodi hasusudani bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita sian buku Enda nomor 25. Tatangihon patik ni debata di mingguon, imasian patik paduahon, dohot lapatanna. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua ginjang, dohot na di mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami, mahulaon na humbatu patik ni. Amin. Marende hita sian buku Enda nomor 417. Lahau manoputi dosata di adopani debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan, para si rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardu, nama purus mahami nuaing, tu nama purus mahami nuaing, tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asi maroham di hami nadangolon. Amin.
Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosata. Songonondo hata ni Jehovah, unang ho mabiar ay ahudo siluluhon ho. Unang pola hujogo armu, ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Marende hita siyan buku ende nomor 378. Dungi didok Yesus matu ibana, laho maho, di pangulu haporsian midoho, jala mamitor marnida mamatana, laos di ihuton ma Yesus di sidalananai. Ima sahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata, jala nompiopsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 434. Argogo na satu dosani. Di sima ibana pai mula sugut to tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditundi perbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dia hasasane dosa, dohot dia tena mandok, mulak mangulu sugut daging halak nang mate, dohot dihangulan na sora sudah. Amin. Tabegema kur sian Inna Teresia doho diundui tianon sian wik 10.
Sada dadanak bawa na di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2024 inganan nasida di Jalan Putri Tunggal RT 01 RW 02 nomor 10 Harjamukti Cimanggis Depok Wik 12 na paduahon nanaing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pabagason ma Pelik Octavianus Sitio konom 246 Sitami konom 246 Sitamiang, Padang Sidepuan Selatan, Kota Padang Sidepuan, Provinsi Sumatera Utara, pamasumasuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 2 November 2024 di HGB Cibubur, Resort Cibubur masuk pukul aluit. Napatuluhon ruas napida. Mulai sadarion pindah huria do keluarga. Hendra Fernando Siregar, Herlia Boru Haloho, Rapdo Sada Yanakon Nasida Bawa, pindah tu HGBB Batu Opat, Resort Pardomuan Nauli, Distrik 5 Sumatera Utara, Inganan Hian, Jalan Swadaya RT 2, RW 6 Lapangan Tembak, Wik 5. Napaton mutasi Padita HGPP Resort Cibubur. Sadarion Minggu 27 Oktober 2024 di Parmingguan pukul 10 IP Patupaun ni Huriatta do Paborhaton Pendeta Ririn Mayer Lina Buru Sinurat STH tu inganan Pakobasion na baru ima di HGPP Gunung Tua Resort Sipirok Distrik Sada Tabaksel Sumatera Sumbar Dohot Paujakon Pendeta Jansen Lasmar Hamonangan Tarigan STH Gabe Padita Fungsionaris di HGPP Cibubur Resort Cibubur Laos patupaut tado acara ramatama bisa sambut dung sidung permingguan maringanan di gedung sekolah minggu Gloria. Sadarion Minggu 27 Oktober 2024 papungutupak dohita tutulu hali permingguan di bagasan amplop tu pendeta Ririn Mayer Rina Borusinurat STH dohot keluarga songon hamalation ni huria di Pakubasion Naspe Resort Cibubur tapasahat masian lasne rohatta na palimahon pertanggian wik hari Selasa 20 Oktober 2024 Patupaun Huria do pertandingan wik sada wik 12 di gereja do live streaming masuk pukul 10 siang wik nama jabui ima ruas wik 10 sada na paunopon Dewan Koinania remaja dohot naposobulung hari Sabtu tanggal 2 November 2024 Patupaun ni remaja do pendalaman Alkitab marenganan di gedung sekolah minggu lantai 2 dimulai pukul 10 WIB. Panitia Natal Ama Ina HGBP Cibubur tahun 2024 di hari Rabu 30 Oktober 2024 Patupaun ni Huria do rapot pembentukan di gedung sekolah minggu Gloria lantai sada na niuluhon ni parhalado dohot ruas sian wiksada 2 dohot tulu na niuluhon ni Padita. Na papituhon Dewan Diakonia seksi sosial tabuama di tangyang ta akka ruas ni Huria na di bagasan persahiton songon naung tarsurat di titingta. Napawaluhon buah-buah hobar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite titingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasa bema pilihan tahun tu Huria manang tu situ tabe napasiaon ruas namodding nunga marujungolo ruas ni Huria ta ima lindung sagala nahinan aman sahat umur 70 tahun hinabaluhon ni inang tenang boru sitanggang inganan nasida di Jalan Dalang nomor 1 RT 10 sada RW 5 Munjul Wiktolu modding na di hari Sabtu 10 sia Oktober 2024 tu udean di hari Senin 20 sada Oktober 2024 di TPU Pondok Rangon acara perningotan ni ruas ni namodding Jongjong Mahita Salutna.
ujung perjalanan ni ngulu ni dongaton laos tapaingot non hita do sude nang hita pe disadatiki tong do songon nasida ikon modding alani tong mahita marpakirimon na mangulu sa lening portbion jala sayhubas manang sadihari pe hita laho manadikon tanoon. Taingot mahatan itu hatta di pangukapos sa plopat ayat 10 tolube. Martua ma akan amate di bagasan Tuhani. Olak nyon tutu di doktor di masohot ma nasida sian pakunyon nasida. Maredde mehita senedde tulu rasu pak itu ya sada do tulu. Songonima titing di mingguta sadarion akka titing namangihut boy matajaha na adong diwarata koras madita. Tabegema kor sianuik 12.
Marindehita, siang buku ende nomor 510, sekalian pelion parjulo A dohod sada B. saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata hatani debata dihita di minggu pa-22 Hondung Trinitatis imanatar surat di buku Job biddu 42 ayat sada tolhas tu ayat onom. Job biddu 42 ayat sada tolhas tu ayat onom. Hujahau ma dihita tapai hutiu ma dohotakas. Dungi ninna si Job ma mangalusi Jahoba. Nuaing pe asa huboto. Tungguru dok mudo luhutna. Jaladang hasudatan sakap ni roham nanggosada. Isedo ibana napaholom tup-tupan so marpadibangon. Tongon tahe. Nungahu hatahot tutu naso huatusi. Halonganga doa kai. Salpusian rohaku jalan naso huboto.
Uatangi homma, naing ngau makkatai. Adong do naing sukunok kutuho, asaho pabotohon tuau. Nungan yan di bege pinggolhon lingona taringo tuho, alay anggo nuaeng, nunga dohot mataku marnidaho. Di baheni jo ramaau, jala husol soli dagiku huddul di bagasan orbuk, dohot sirabun. Ido yanggo sahat ni turpuki. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, omma obas parpudi hami marjamita, dung makobasi hami 2 tahun 2 bulan 20 hari. Tengok dah bagian ni jamita deh. Pon na daulat, na burju, mabir mi dade mata, jala di padau rohana sian hajahaton, bado tutu amanginang. Hita mamangalusi jala mangarajumi, hita nodog botosa taringot tu hadirionna. Molotung pehusuk kusongoni andong dapok rohata do ado makna suku-sukun na hubayan nekin. Di manakah letak kita? Apakah 50% sudah ada seperti itu iman kepercayaan kita? Jadi molosian akan namasa di parnguloni si Job. Mungkin banyak orang yang mengatakan saya tidak sanggup seperti imannya. Alaniaha tawereng damanginang. Gokpe persoalan di parkari juata, gokpe persoalan isarana di dongan akabestiniba, gokpe persoalan di akadongan saarisan, gokpe persoalan akan di huwaliang niba, molo di jabuniba, damedope, adong do gogo di basad diri, tohodo yamanginang, ido kan? Borak pe kata tangan nadia dopan, kalau rumah itu keluarga kita tinggal bisa mengatakan happy home, maka kita akan kembali ke rumah dengan kekuatan yang full, berangkat kemudian menghadapi masalah tetap dengan tenaga yang full. Jadi si Job dang dapo nai, baik kok kamu mah bohado parukilon na dok na lau mangadobi akka persoalan ningolu, inatana pedoho do mabaheni bahana gabe kali, bereng makayana konna. Mako rusude dungi tahida musi ale-alena nataripu do bestiniba hape boy do mabahen mauk diri niba do sada buku nama dok songonon Jobs the victim of the society atau korban dari masyarakat atau netizen. Nuaing kan molo misal lamar medsos adong do pedison na somar Facebook asa hubainan non apalagi tading-tadingan lau mabain Facebook tua kena tua-tua na tua-tua dunua yang na lebih semarak lau mar Facebookon molo kana muda ngatu Instagram na sida manang tu TikTok do Twitter nina. Jadi molo isarana binain status atar nama bain mohop ate-ate ni dongan boy do nadinggap pe binain status niba boy do asing pamikilo ni jolma. Ido kan namanginang. Apalagi mana sudinggan. Binaim masongoni apalagi adong nueng FB Pro asa dapok hepeng dibayan asa gudang netizen mangkomentari dibayan ma akan nama bahen asa muncul jolmai mamereng ibana. Boy do gudang komentar yang berbeda cara pandang. Cara pandang ini menentukan siapa diri kita. Jadi si Jope sasitong na boy do tadaon ibana, bohado ibana laho mangatusi taringo tu pergumulan na dalam situasi netizen yang begitu berat menghadang dia. Job sempat bertanya, tohodo Tuhan, mahuwado akka pergumulakon masa diau, buasa may konsongonon terjadi, ima di pikiran na. Molo dipikir aku nuaing, ali Tuhan, bahasa mati kimar dengan pamatang oroes kaku. Olo do pikir songoni molo sian hajol maun. Tetapi tidak itu lagi pertanyaan. Lakukan. Tolapu do Tuhan, alusna di pargogoi Tuhani. Ido nakini diwe 12 kan? Di patau Tuhani ini nanakin. Tapayuti dua kait dinakin, baga do hata-hata na manang lirik na yang betul-betul mengajak kita untuk memahami setiap pergumulan kehidupan. Alai si Job dison
Boy dodo di dokon ni bana nuaing pe asa huboto ninna nakit dia ya dua. Mula dong nama buah bibel dia ya dua ma di paboto ni bana. Nuaing pe asa huboto tunggurudok mudo luhutna. Jaladak kasudatan sakap ni roham nang gusada ninna. Satu pun tidak ada yang gagal apa yang engkau rencanakan. Itu kata Tuhan. Jadi jangan sampai kita memakai guru dokta. Lau mga tusi ganup akka pergumulata, molo sanga songoni gabejia manang marisuang dosa luhutna. Jangan pakai akal pikiranmu. Tapi mohon kepada Tuhan meminta pengetahuan supaya Tuhan memikirkan apa yang terbaik untuk kita. Jangan pikirkan sendiri dang tolap taya manginang memikiri portibiodot lan na asing naik komasa di gulmik ningoluta. Boy do godang suku-suku tataringo tu pergumulan. Godang do halak sudah jatuh tertimpa tangga pula. Dungi ama dohonon na, dang tohoi Tuhan, sakapmu sakap hangoluan, dada sakap hamaguan ninna, dang tohoi pergabus doi, torninna do. Kalau dia memakai hanya guru dokna, alai guru dok ni di bata, marasing do memikiri taringo tu, ahana masa digulmit ni ngolutta. Atong dia masih ulah honota, mangihuton na masa di si job di bagasan obason. Allah itu harus kita kenal, dia yang mencipta dan dia tahu apa yang kita butuhkan. Dang napipit si malolong di mata lomar nida akahasu saat tamanginang. Ahado si hol ni rohatta di nuaingon. Ahado na paling rikot di ngulut taho bartulomo ni rohani di mata. Molo hudok ho bartulomo ni rohani di mata gudang do pangiduata nuaingon ate. Gudak kidu ali Tuhan buhado on amat tanami maus mau songo ni pangkatna api molo di bereng burjuna se burju torina ai di dia do salon Tuhan olo do songo ni burju hia ni mana karejo di dunuti mana gari ada tinggal ni mana do si pata akka parsaora di keluarga dok lan na asing alai bahasa ma holan na songo ni terus akka pangkatna dak kenak kok holan na tetap molo tetap syukur ini tidak turun torina ma ima suku-sukun atau munggil maus yang akka hadinggano? Mungkin ini pertanyaan yang muncul. Ali Tuhan berjudo nomor Tuhan berjudo kelekku. Alai ngasuman umur nalau rumah tangga. Seliling dapatan sirukap ni todi. Aduh nama asa Tuhan. Karijuna bagado. Gateng. Disimu si tetesna inna kan. Do lan na asing. Alai puasa dang laku dope inna. Adong istilah dang laku molo dialak baca kau date. Dang laku dope inna muse. Taringo tu geleng na. Mungkin pertanyaan itu bisa membuat kita jatuh kepada guru dokta dan guru dokni di mata. Mari kita belajar. Songon pakatayon na masa di si Job. Songon edde buku di nomor 207 ayat 2 molo saponggol wedeon guru diho rohaku tujolon. Jadi guru di dokni Tuhanido dan guru dokni rohaku alai guru dokni di batama nama asa di rohaku asa toktong asini rohani di mata nagodangi lau mabaluti rohaku namarsaki ubay nagodang akasi taunokku. Serahkan semuanya kepada Tuhan supaya Tuhan yang mengaturkannya. Jadi kalaupun banyak orang-orang yang memandang kita lemah, kalau kita menyerahkan kepada Tuhan, kita akan menjadi manusia yang kuat. Idonian si Joppe boydo taida hasurungan nate amanginang. Adong do halak bata nama dok songonon. Molotonggi unang pitor dibodut ninna. Molo pait unang pitor diutahon manang dibolokkon. Molo met-met unang pitor ditadikon. Molo baltuk unang pitor digomak. Alanana pait boydo gabe obat padaoni natonggi iboy do mabain sahit na somarhaujungan. Taingok do tahe buah mengkudu. Kalau langsung kita olah, kita makan untuk menjadi obat. Banyak orang yang mengatakan tumago dakwalangi torinna do. Tumago mahu jaga pamangaku hinna kan jamu, jaga mulut daripada aku sakit ninna. Kesadaran selalu datang terlambat ate manginang. Alai
Imana masa di ngulun manang digulmi ni jolma. Molo adong natonggi unang pitor di bodut, molo adong napayet unang pitor di utahon. Songon parnguluan idoi. Ketika kita mengalami sukacita, jangan euforianya berlebihan. Karena apa? Ketika datang kesulitan, banyak orang yang langsung mau memuntahkan, bahkan menganggap Tuhan itu tidak hadir di dalam kondisi kehidupannya. Nuaing kita mak, kacamata apa yang mau kita pakai? Moladong di sona marlensa atau tudo dipakai do lensana yang terbaik, supaya benar-benar bisa dipakai untuk membaca dan melihat sekelilingnya. Untuk melihat keindahan. Nuaing, ahado nata pakai kacamata, ahado nata pakai tentu kacamata iman yang benar. Pakailah kacamata iman yang benar, katakan kepada Tuhan, jorama au Tuhan, molohu pikiri dan berjuho diau. Jorama au Tuhan, husol soli dagiku, hudul di bagasan orbuk dohot sirabun ninna. Jadi kita betul-betul menyesal di hadapan Tuhan, kita mengatakan, Tuhan berikan aku pengertian, disertai dengan pengetahuan, asa huboto manada sakapmu, ia sakapmu, dada sakap hamaguan, alai sakap hasonangan, digulmi ni jolma. Ikonido, jadi bagaimana kita memandang? Molo adong isarana, hubay botol mineral, dungi isina satonga, mungkin orang bisa berpendapat bahwa botol itu setengah kosong. Ada juga orang yang berpendapat botol itu setengah berisi. Kalau orang fokus kepada yang kosong, itulah orang-orang yang mau melihat hanya kekurangan dan hanya yang tidak baik. Tapi kalau orang melihat botol yang berisi setengah, dia mengingat isinya, dia akan mengatakan yang baik yang saya mau ikuti. Asa unang ganggu cara pandangna lau marnida aka namasa dingulmi ningoluna. Jangan fokus terhadap masalah itu terus ada manginang. Terus do iko nadongi, tiap hari dong dotong masalah. Tapi bagaimana kita mengatasi masalah? Pakai kacamata iman yang benar, berdoa kepada Tuhan, dungi rajumi ma, guru dok ni debatado luhutna. Dang au na punasa diriku, debatado na punasa au, asa huboto mangatusi, ganup na masa digulmit ni ngoluku. Jadi ala odo parpudi sahali hami marjamita, amang inang, ala na dang sudehita marminggu di pukul 10, tahingok ma guru ni debatado sude naik komasa di tonga-tonga ni ngoluta. Naing dorohaku makal hamu seda-seda alay holanina dah dang do tama ido kan makaulanan holong na do kan naing dorohaku neng cipika-cipiki alay holatuina kan ido kan dang do taka ama alay naing dorohaku dohonoku marsi jalanga kita moloon tu sude ano boy mahita marsi jalangan mahita mangaleon hatatabe asa di bagasan hai pason do gajang ni umur. Kalau ada sumur di ladang nina, cakep. Ay udu tiamu may teh, tarira songoni may, gitu kan? Yang pasti kita harus berdoa kepada Tuhan, diberikan kesehatan dan diberikan umur yang panjang supaya kita bisa bertemu kembali. Jadi huriana papituhum manahudalanion, nanaing hudalanion. Molotum nama rumah tangga, huriana patuluhum maon, dungna marumah tangga di nama kobasi. Jadi huria papituhun atar satonga do ya teh. Toluha lima au di huria tiki anak boru dungi pau patalionom ma dung marumah tangga. Jala Cibubur melekat di hati. Alaniaha disordo dapotan pasu-pasu kami. Amin. Tangi kok kamu mah manginang sehat ita tayingok mah guru dok ni debatado na mga lehon tuhita hai pason. Amin martangnya kita.
Jahoba di bata amanami pardinggan basa na usobami maritianamu Kristus Yesus si paluahami. Mauliate Tuhan di pasat rohanami tuho di asidot holong ni roham. Namandongani hami satu obas manogoton. Boy hami taruli di hatam na badiay na paingotok kami. Guru dok mudo luhut na masa digulmi ni ngulu nami. Ajari hami Tuhan asa marpan ni bangiok kami obar tulomon ni roham. Ali di bata amanami dinarap hami Tuhan marsaur di parmingguon manugoton. Wingot tapi do akadongan nami na marlas ni roha. Di basa-basa hokodo sa danak. Di keluarga ni amang jeha si rait inang buru silalahi. Ibur magodang madak danak buru nang pinolehon mutu nasida. Songonin ang keluarga amang RF Barasa buru tambunan. Sayang giyak matuhan. Di leoko hatawon tu natoras. Laho mangajari anakon na jala di pasikopo akan narikot di ngulu nasida nalau pagoda-godakon dana di nasida. Ale di batama nami gudang dosi hol ni rohanami Tuhan tu pariana konon asa bui di leoko sirokap ni todina. Jala tulus do Tuhan di tangyang nasida di pasato tu si Felix Octavianus Sitio. Do Orwana Gresita Buruang Barita. Nanaing majalo paso-paso pardongan saripeon di hari Sabtu 2 November 2024 di Huriamon di HKBP Cibubur Resort Cibubur. Dinggam maulau ni Tuhan las marohanami martabba akka ruas ni Huriam manang keluarga Kristen. Ale di bata amanami hutangi ko kami do ruas napidda. Ima keluarga ni amang Hendra Fernando Siregar inang buru halo horap dohot sadaya nakon nasida. Tuha KBP Batu Opat. Gabe ruas na burju manasida jala di pasu-pasu hongolu nasida. Ale di bata manami pangapul na sumurung. Takas di botoho Tuhan di minggu na salpu. Nung ngamarujung ngolu sa halak ruas amas ya tonga-tonga ni huriam. Sian tonga-tonga ni keluarga. Sagala boru si tanggang dina marujung ngulu amang lindung sagala amasahat. Sayang gia Tuhan di leoko apul-apul na sumurung dot habengeton asa taruli keluarga nang pinoparna Tuhan di pargogoyho di patauho Tuhan lau mananda sakapmu. Ale de bata manami di minggu sadarion di pamasa do mutasi padita di HKBP Resort Cibubur. Saya dinggan majalah tiurma uloni mardalan di ulaon nalaho paborhatod dohot nalau pangujak konon padita di HKBP Cibuburon. Ali di bata manami. Udang akapakobasyon ne komasa di tonga-tonga ni huriam. Partangyangan wik. Punguan lansia naikon marsermon. Remaja dohot naposobulung naikon patupahon partangyangan. Dohot seminar KKR nanong masa di hari Sabtu nasalpu. Dohot di ulaon di tanggal 2 November patupaon ni akka yanakon remaja do pendalaman Alkitab. Saya dinggam mamardalan ulaon ni di leoko sadani rohatu yanakom mutuhan remaja naposobulung. Songoninang akka ulaon tukar mimbar di bagasan sadarion. Dohot di tanggal 10 November dia kaguru sekolah minggu. Ale Tuhan di bata manami. Las rohanami Tuhan di tongos hodo seksi sosial lama dulu akan namar sahid do manang yakon nasida. Ramoti nasida dia kapak kubasionna. Ditiki manang yakon akadongan nami namar sahid. Utangi ko kami madio bason. Amang Indra Gultom. Naposom amang situa aha sitio. Keluarga ni naposom inang situa P sida butar boruang barita. Krisna E boru pasaribu. Keluarga ni naposom amang situa RG Simatupang. Songoninang amang J siahaan. Maradu sudi tahe Tuhan. Nasuhugori hami aka keluarga. Do dongan nami ruas ni huriam namar sahid menahun. Hodo Tuhan nami na mga lehon. Hama malum dia ka namar sahiti. Jala mangalun gugudo semangat dia kana majaga namar sahiti. Papos rohana sida Tuhan. Ali di bata amanami. Las rohanami Tuhan nungasipul.
pesta puncak tahun oikumene inklusif pesta gotilo dot ari ulang tahun ni huriam. Sudido hami marlas ni roha, jala dileo ko ari na tiur Tuhan. Hu hamula teok kami mai, tadda ni balgani holong mo di hami, HKBP Cibuburon. Sayang gia ma Tuhan, mardomu tu ulaon nanang sidung, lam tu sadana ma akka pakobasion na ikon si pamason nami gebe pilihan na khusus. Ali di batama nami, hutangi ko kami maakadongan nami na marulang tahun hatutubu, dohot na marulang tahun pardongan saripeon. Lehon hai pason do gajang ni umur, lehon rohana bisuk laho mamilangi karyari nasida, dohot laho mamilangi akan nanong pinasahat mutu nasida, asa guk malas ni rohana sida, diari sadarion jala diari na mangihut. Oma Tuhan tangiang do tele-ele nami. Nahu pasat kami marhite anakmu Kristus Yesus si palua kami martangya kami Tuhan. Amin. Marede mahita huta pasat ma peliat tatu jolo.
peleata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salut sileon nadinggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu para siak kami pilianon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni uriam dot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami mandok maulihate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinarbadia maguarmu, say ro maharajaumu, say saut molomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadaran hanguluan siapari, se sama dusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dusa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutodim.